Ikono chini TV kwcham agini chair saka o rijak. Norok manwi mungsa nukbaiya do, nai tongdi ang nokno phunukgano. Iko. Iko. Bai kha tei iko. Nahadi iko oro se. Chini tok oro se habwi twiwi korojak chini tokma kuphur. Chwng khe biyang thangkha, biyang thangkha hinwi hai rutuklai khoroknwi himlai tongo. Rutuk bo naituk bo manya. Amo bwtwi khe bai kha sidi iko TV kwcham. Agini kwcham model bomol gwnangjak. Omo sakani bai kha ta. Abo se iko oro se habwi twiwi koroi ta khai. Or buphuru simi habwi twiwi koroi tongo chwng sai se maya. Khe rutuklai tongo boro thangkha biyang thangkha wnglaiwi. Aswk manwi kothok chini nokni manwi rok khe suwang suwang tok, swi, aming, pun jotono nahadi iko. Bwswk thase koroi wngkha, oro bo chwng. Chwngkhe boro thangkha, boro thangkha hinwi abini khoroknwi hwnwi rutuklai ko, chair kwcham saka o TV kwcham bo tonijak ta. Hwnkhe aswk oro se buphuru habwi twiwi ahai wng tongkha iko. Iko ta. Aswk nwng swtwng hambai, norok khe nai tongdi, nokno tei phunukgano chini nok manwi rokno.